Mr. Robinson Bey and team, and should be placed at West Karbi Anglong District Press Club WhatsApp, office bearer WhatsApp group. After a prolonged discussion, a white colored cloth for a background and a logo at middle have agreed the office bearer, before the office bearer present at the said meeting. Agenda was like this: President take chair, object of the meeting, discussion of land and bank account, discussion on District Press Club logo and flag, discussion on working president, secretary, that is Daniel Inghi and Bidya Singh Teron, Joyram Kathar, Edward Tisso, Vicky Bey, Mohan Teron, Govinson Bey, Pratap Kathar, Longki Rongpi, Rajen Ronghang. আমাৰ যিটো প্ৰত্যাহ্বান, সেইটো যথেষ্ট বেছি। আজি যিটো ইলেক্ট্ৰনিক মিডিয়াৰ জামানা, ইয়াত ইলেক্ট্ৰনিক মিডিয়াৰ জামানাত আমাৰ প্ৰিণ্টিং মিডিয়া বহুতো পিছ পৰি গৈছে। কিন্তু চেলেঞ্জটো আপোনালোকে নাভাবিব যে পৰ্টেল মিডিয়াত বা ইলেক্ট্ৰনিক মিডিয়াত চেলেঞ্জ নাই, তেনেকৈ নাভাবিব। আপোনালোকেও যিটো পৰ্টেল মিডিয়াত কৰি আছে, কোনোবাই নিউজ চেনেলত কৰি আছে, আপোনালোকেও কাম কৰিব যাওঁতে খুব সাৱধানে আৰু সঠিকভাৱে যাতে ৰাইজক প্ৰতিনিধিত্ব কৰিব পাৰে, এই ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে ভালকে কাম কৰি যাব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। আৰু বৰ সাময়িকভাৱে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ যে জাৰ্নেলিষ্ট আছে, সাংবাদিক আছে, গতিকে আমি এটা কৰ্মশালা পতাৰ কথা চিন্তা কৰিব পাৰোঁ নেকি? সাংবাদিকসকলৰ বাবে সমল ব্যক্তি আনি, সাংবাদিকৰ বিষয়ে জনা শুনা মানুহক আনি আমি ইয়াত কৰ্মশালা এখন কৰিলে খুবেই Landline pen do he, aso. Sami halaso apor pen vangbom vangbom pensi pini arni abang ke West Karbi Anglong District Press Club. Anparta me a-club tin sami, ahavar tin sami, suppose Kheroni Press Club, Dongkamukam Press Club, Hamren Press Club, Kheroni Press Club. Ilitum lahai a-club among an chingrumpet pensi pini abang ke West Karbi Anglong District Press Club. Labangso amen 2018 aningkan senglo. Halabangso keseng pen pini arni itum ongdung apherangke klanglo. Lapen portal, ason ason portal a-news amen ingpusi pini arni abang ilitum pherangke asai sami keklem pon abang ongdunglo. Lapen itum pini abang ke itum methang methang havar apat pen chenglok, kaprek kaprek adim sami itum methang havar apat Karbi Anglong kachingthur nangji amo, kachingthur thia aphuthak sami itum abang ke. Pherangke aphan nangkebat ke ning aronglo. Athe kedamtang apor ke West Karbi Anglong nilahap 2004 pen lo kechengdun kevang abang lason theklongle. Tumpreng along dopo, Radip Ronghang. Alangli dolo, je Gurmukh Singh da do, anke Satgaon along le pupu, ilitum a-president sir lo, Joysing Terang sir, ako inut British Ronghang do, lapen dak Dongka abang ke inut, non alangli kuphan neli theklongle ap jiding lo, Mahajon Teron do, lapen Hamren ap ke do Terang sangho do, anke pu Kheroni abang pu Biren Enghi sir do. Ato bangkep bangkep po bak si doi. Tame non pini arni, pini amei along ta ko-an lo. Bang phokep, bang throkep kachetong ke mepik alam lo, athe pherangke anak ning kehang tu keklem ning kehang kepar ke mepik alam lo. Lapen mo pen pu ilitum Usuk sir ta ningjelo, aphrang ke West Karbi Anglong at abirta keklangdun paper along kompikpik. Seta non ke arni pang ta West Karbi Anglong a-news elong kalite elong keplang theklonglo. Lapen isi ke mo pen lo pu alangli ta pulo, Terang sangho ta pulo, pherangke asai keklem ke hem ri chepaplang nang pu kali pu lata ho. Lapen neli pudampo pherangke keklem abang ke aphrangsi neli mata kalangpo, ako neli ta nelitum staff aphan chethanlo. Pherangke akam keklem along ke mathadam-et pulote kejoi ke kali sungpi. Lapen kaike matha me akar athaksi ilitum ke karjaplo, kangnilo. Lapen kaike matha tam aje ingsu arhan alongsi lo. Lapen laso along ke-ongdung abangphu atum mate. Pherangke jirpo do-an. Penang alam ke kethan Terang asomar ta thanlo, lapu Tokbi asomar ta thanlo. La Osuk da, alang ta, penak alam thanlo. Aho, kecheng ke nelitum ke cheng cheng lo kesungpik. Ladak kosi neli lamthe abang pangchengpo. Sungpik abang ke lalo, fax ave alam thanlo, pini kadokave telephone ave alam thanlo, courier masi tu kilo nang nang. Non ke joipiklo. Joipik mate sungpik. যিমানে সহজ হৈ আহিছে, সিমানে আৰু কিন্তু সাংবাদিকতা কঠিন হৈ আহিছে। এটা সময়ত আমি বহুত সন্মান পাইছিলোঁ। Apor isi adi, reporter atum penang aman apeng long, reporter aman peng pipik. Seta non abang ke ki dekhilo ami, man peng itum kelong chethekdam long aja. Ilitum keklem kedam angbong. Nelitum nangkejang tong kechokche lone, aphi nangkedun atum tong kechokche lone, mate konat pen kopi lone. Non lapuson angdeng si nangleroklo, rat atum reporter pulotangte isi kasuspect amek pensi langrok ti. Lapen nanglangrok, lapuson dokok ti. Lasi neli kipuji abang ke lahelo, ilitum labangso asai keklem along mena akengkam thirthip, arjapthip, labangso along itum dothek nangji. Kali pulotangte kevangji lang arni ke ilitum aphan ke meso along an trak kete dati. Lalo. Reporter pulotangte lake ahokpet ke kethek kiri si atum ke kehokpon. Rat pen katengkam aphrang chet si kedo nangji. Latum ke intellectual pusi kipu reporter aphan ke. Athe ilitum ketok, ilitum kiridam, ilitum alam si minister, MLA, MP, kadokave atum ilitum thanji. Halatum kachinine alam, halatum ketheklongle alam si ilitum, alangtum aphan amek ingpu si patheklongji. Alangtum kachinine alam si ilitum pachiniji. Laso pusi reporter aphan ke intellectual pusi pudamji. Lasi mereka ta pudam, puno mate di. Ilitum kedo kethak ke-or kedur kadokave sitame ingthir tir ni ingthir ek ni. Lapen ilitum kacharli abang ke jutje. Neli ningkan 20 halabangso asai along klemdet aphi, hala Osuk da no aphi ke keng si dunlo. Alangtum paper along tokdunlo. Lapen ke Assam along penang paper along chomatdunlo. Assamese paper. Jonosadharon, taho Notun Doinik, taho non ke